Машен тӀара Ӏовоалаш хьона цо. Ваха-ваха лаьтта Ӏовежар. Ай, оаха фу хиннад хьайца? Хьаийца, из лаьтта дуаш воаллар из. Алаша бехк ма баккхалахь цо. Ай, фу де воалл, фу де воалл, яьча. О, нах хьогаш, хьо 13 шера ма хилла со, аьлар. Ай, Дала доагӀа хьо, яхаш, дуар цо лаьтта. А иззал чам болаш бола нах. Иштта бар-кх уж. Из лаьтта чу чам болаш бар-кх из. Ший даьй-мехка хьийгаб уж? Ай, конечно, ший цига леладаьр, ший да хиннар, ший нана, ший гаргара мар вар, юртавай. Из хьадагаб, лаьтта, валлахӀи, диъ ма дера, са ши бӀарг ӀотӀаежар. Хало яхар, хало. Хало лайла. Шоай са санна дукха езаш даьхе нах иштта хьийгаб вай даьй-ноаной. Цар цӀаккха ханашкахь дог ца далар хет цун бахьан ГӀалгӀай мехка вай дахаш хиларах. Арчхой Ӏийсай Микаил ваьв къам мехках даьккхача шерашка. Цу мехка вахар дайзача йоазонхочо Патнаькъан Якъупа даьхенгара бехказло лехаш санна йоах. Бехк ма баккха сога, са лоаман даьхе, со гаьна шаьрача варах, шоай лоӀаме боацаш са новкъа, са къам дихьад цигахь. Кура хила йиш йола тайжа са даьхе, са къинох гешт де ца боаккхаш бехк. ДегӀах а санах а вац со лоамаро, хьалкхийна вале укх лоаман мехка. Мирцкъа Заратал хьо дукха йовзаш, воккха хул хьаькъал Ӏокхет. Хьа моастагӀий бӀаргаго ца безаш, хьа доттагӀий безаш мара бехк. Мел гаьна йихе со хиларах, цӀерца воагал ва со, хьо йицлой сона, са даьхе, уйлаш ца а хувций аз хьо. Хьона тешам телаш дув ба а хац сона, йовхалла шелла Ӏоткъара хов. Даиман сона лазар деш хургья ерзанза йола хьа чов. Хьо хӀара денна тоалаш латт, даьхе, цӀаккха а ма балба хьал. Хьа наха лоамашта гӀолла ца боагӀа Ӏазапан бала. Къаман чов хӀара февраль бетта 23-ча дийнахьа тух хьарча санна юха хьасомайоал. Ма дарра даза воӀага дувцаш, таханарча ден вай кхетамашкахь дӀачӀоагӀденнад уж Ӏаьржа денош. Арчхой Микаил ваьв 1947-ча шера Павлодаре. Са кхетамча ваьлча, цӀагӀарча наха яйстай из къизал. Са да хьабуро, цига деша ваьгӀав, цунца деша ваьгӀав Шадиев Сулейман Хатуевич яхаш. Хьакъалаш первый секретарь Первомайского райкома партии вар из. Уж шиъ деша ваьгӀав. ТӀаккха цига са дас оалар: «Да, ДаьттагӀара, цига даьхад, ДаьттагӀа даьхад. Мича вана ДаьттагӀа?» Хов де. ДаьттагӀа даьхад са да. ТӀаккха са да цига ваьгӀав, цига хайна, тӀаккха цига деша ваьгӀав, тӀаккха дас оалар: «Ӏуйрийна хьона, шин, уже шоллагӀа дийнахьа хьона, Борис Салтий хьалбаьхка, шоллагӀа дийнахьа хьачубаьхка, кхоана даха дезаш да шо, шоай хӀама кийчъе», — аьлар цо, аьлар. Ай, хӀана де цу да, са да аьлча хьона, е тха да хьона грамотный саг вар. Очень грамотный. Иштта дийша вар, бусалба деша дийша вар. ХӀана дера аьлча, из сона хац, со даьннача гӀулакх. Со дӀадаха дезаш, аьнна хьона. Цхьа уж бӀаргса санна даьхен доазол лорадеш лераш тӀем тӀа дакъа лоацаш болча хана бераш, кхалнах, боккхий нах ца къоастабеш къаман моастагӀий лаьрхӀа вӀашагӀделлад из хӀама. Жоп дала саг хиннавац. ХӀаьта вай бехке доацилга кхетадеш, селлара чонах даь дегамаш доаца бола салтий нийсбаларах хӀама хьаэца аьттув баьннаб цхьаболчар. ТӀаккха яр цо, Ӏуйрийна яр цо, ЗИС яхаш яр цхьа машенаш хиннай. Уж еррига хьачулаьхка хьона, чу мел валар вала 300 с лишним человек хьона, тӀаоттадаь. Но цо йоах, цхьа дел хьагӀа хьона. ХӀанз Ӏа фу де хьона, хьайна, шу гаьна дохар да, шу шийваз дохар, шу тӀаювха ма эцаш, яа ма эцаш. ТӀаккха доаха хинна хӀама, кӀезига дулх хӀама, хьаийца хьона. Тхо овцаг цо хьадига тхо яр, о железнодорожный вокзале цап цо яр. ТӀаккха цигара уже дохар яр, 17 даьккхар оаха яр. АттагӀа дар-кх венна дӀаваьлча, гӀадбига йиш яц моастагӀий, хьалбаа бацар гӀалгӀашта кхача, хьогал йоае дацар хий. Веннар салташ аракхоссар, дӀабохкадацар мискашта лахь. Поезд бодар Даьла цӀи йоахар. Ла илахӀа иллаллахӀ. Байна нах тӀера Ӏокхувсаш, тӀера Ӏокхосс йоах, поезд дӀахо бода йоах. ТӀаккха чу хьачубаьле хьона, венна саг вий аьле хьажа хьона, хийла дац хьона, хьо къайле баьхий. Ца могаш вер, тхьайса уллера яхаш хьона, Казахстане Ӏокхаччалца хьона, уж нах Ӏокхахьа. ТӀаккха цига Ӏокхаьчача, ше дӀаволчо дӀавелла, хьаволчо хьавелла. ТӀаккха уже цигара хьадоладеннад деррига. Из ха дийцар сона. ТӀаккха цигара дар хьона, цига хилар дий, из уже сона сайна хоаденнад. Таханарча ден белгалда вай къам кӀалвисачоа гӀо дарах тӀера хиларца, хӀаьта харцо цӀи тилла, берригаш нах цхьатарра къе болаш Казахстане яьккхача ханашка шел тӀера хиларах, берригаш нах кхоттабенна цаӀ аш хинна дӀаэттаб. Вай цига Ӏамал вахар вагӀар хала. Цига Ӏамал вахар. Хьале хӀама йоацаш. И притом кӀал бахар бараш бий, казахаш бий, царга хьона, иштта, царца хьона цхьаккха отношени ма хилалаш, царна хӀама ма лелаш. Уж нах ба шоана, чӀоагӀа хала нах ба шоана, аьнна, из аьнна. Цар хьона, уж йола кӀалхара бараш хьона, дӀакъоастабаь хиннаб шоай политикаш. Но Ӏаьдала политика хиннай из. Но всё равно вай бараш выжить дир. Но бакъдар аьлча, вай доацаш кхы къаман даларе, исчезнуть дергдар. Иштта цхьа ма леладора-кх оаха шоай. ТӀаккха са даь-вежарий цига бахар. ТӀаккха са ноанахой цига бахар. Иштта даь-вежарий. Шел барт-м бар-барий вати? Эй, да, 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 во, я, да, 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 барт яхъя. ВаллахӀи. Тахан из барт вай баларе, цхьан саго вайга хӀама ала ларгбац. Яа хӀама йоацаш да деррига, хӀанз шортта да хӀама да. ТӀаювха хӀама я. Шоай кӀай киса дола да. Миччахьа мара саг нийсса ца валарах Ӏомадаь Ӏилма ховш дола хӀама накъадоал. Лакхленашка чӀоагӀа баларга хьежжа, кхоачара хийра вар аьнна доацаш, оагӀув хьаллоацаш баьхаб. Тха дада вар, хьа буро дана, цига деша ваьгӀа саг вий, гражданский специальность йоацаш, цхьа саг аравалийтар цига вар. Укхо доахан гор вий, специальность лаьца хиннай укхо. ТӀаккха цо укхо Ӏовоаккхача хана, да, тӀаккха кехат, бусалба, е цига деша ваьгӀа, е специалист воацаш. ТӀаккха юха ший наӀарга баьхкар яр, ши военный саг наӀарга вена. Иштта, аьнна, шо дог тоадора са яр юха. Да хьан фу леладу, хьачубаьхка цар, из аьлча яр юха. Иштта хьо вий из хьо? Ва Арчхой Исама, со вай аьнна яц. ТӀаккха хьа фу де хьо, йоах кхоана. Дов Павлодарский. Иштта хьаьш. ХӀанз дехьа мара мо иштта яьннаяр. Дов мясокомбинате хьавоагӀаргва, доахан гор воацаш. Тхо цига даха, тхо цига дала, деша де аьлар юхар. А хьо доахан гор хиннав. О, хиннав са, да, да. Кхоана хьавоагӀа, ай, мишта воагӀа со, аьннад. Со юртара, да, арвала йиш йолаш мича вий са, хьона яц запрет, аьннад йоах. Цига дӀа а, цига баха дӀаийцав ер. ТӀаккха укхунга аьннад, ши должность да хьона, аьннад. Завсклад е сона, аьннад, или кхы а бе, шоллагӀа мала специальность, аьннад. Хьо начальник мыловарочного цеха. Из как раз, из боагӀа бе, аьннад. Цига дӀаэтта. Цигара дӀадоладар тха хӀама шортта. Шортта дар. Наха новкъостал де вӀашагӀдоалар. Ай, дер доалар, дер доалар, цо фу аьлча. Хьалла, хой шоана мехкара наьха хӀама. Цига хьадаккха мара дезац шоана. Аз къартал дона, хьасаьтувсаргья шоана. ДогӀа дале, хӀама яле. Чураш гигара, чураш гигара цу хана. Оаш деликатес мери. Тха дада оалар, бе вац шоана, оалар, немец вале, калмык вале, любой саг хьажа, хьавеначунна яхӀам дӀалелаш, оалар. ЯхӀам дӀалелаш, оалар. Е вайна Дала хьаеннай, оалар. Дала вайна хьаеннай, оалар дас. Иштта. ТӀемаш лаьтта кӀалхарча нахага моцал латта ханаш хиннай-кх уж. Тай дӀа-хьа узадеш, деткъах долча моттигера хадаш санна, шийлагӀа моцалах кхийттача лазарах лийга нах хьоахабича, дегӀ гарре эгаду. ТӀаккха ераш пхи воша вар ераш. Да, пхи воша. Даь-воша, пхи воша, ну. ТӀаккха воккха вола воша хиннав, цхьаннахьа, цхьаннахьа харцахьа, цхьаннахьа дӀабаха цига, укх ший вежарашцара хиннав, дӀакъаьстав. ДӀакъаьстав. Цига е сискал йоацаш. Е сискал йоацаш. Сесаги мари, со 10 бер я, с голоду, с голоду байна. Чура ара ца боалийташ цар уж, из да. А юха цхьан яьнна вола даха тхона, са дас хаьттар даха уж да. Из дӀаваьннав яхар даха. Кхы фу дар сага яхар. Из ма хьаяа хӀама ца хилар, ма дий яьннад, ещё тиф яха лазар, как раз цу хана. Лап аьнна, лазар хьадена хиннад, Ӏаламате дукха нах бейра. Вай бараш, цига кӀалбахараш, из, цул мо лазар дац, а хӀанз вай мо але тиф цхьаккха дац, дера да тиф яха лазар цо. Мангал хьокхар мо. Иштта хӀама да цун. Дукха нах дӀакхалхар кхалханца? Ай, дукха бейра, дукха бейра. Из са даь-веший сесаги, цун 10 бер я, а цу тифо. Иштта цо дӀабаьхар уж. Ма дукха масалаш да-кх вайна боккхийча наьха барт хиларах кхувлаш, цхьа Казахстан хьоахайича кхетаду, лоархӀаме хилар цу наькъа тӀара ца довлар. Аз цхьа хӀама дувцаргда, Соип-молла яхар вар из. О, цу хана 25 километр валара, со хӀанз цецваьннав, иштта вай хиннаяр. Буран хьекхаш, даггара лоа хьекхаш, со дӀа цига вахар, воагӀа со, аьлар. Вайнаьха саг нийслой, цхьа хьаволаргва аз. ТӀаккха сарахьо раз а чукхаьчар. Вот тенна саг вар из. Соип-молла яхаш. Шалжи, Шалжи яхар, дий, советский. Цигара хиннав тӀаккха, о, из дий Соип-молла. Я хьавале, аьннад Соип-молла. Аз юар юаргья Ӏа, со вужаш вужаргва хьо. Са воша ва-кх хьо хӀанз тӀехьа, аьнна. Укхо хьавоалаяь. Вай цӀагӀа хьона, вахар кхо шо даьккхар цо. ТӀаккха цигара хьона, тӀаккха цхьа гӀа яьннача вала аьннад, тха даьга. Иштта, о, цхьан юрта, иштта нах ба со хьона, Даьла раьза хилва, со лелавар, о, аьннад, ай, ма гӀо, Соип, аьннад, ма гӀо, ма гӀо. Аз со дӀа ма яьннай, аьннад. Ер Дала хьа ма еннай вайна, ер юаш йола хӀама, хьона чу ма, сона чу Ӏе моттиг, аьннад. Всё равно цига дӀавахар, йоах из. Вежарий. И при том, что хӀанз ма вале, ер из ва, ер вож ва, ер ва. Цу вар. Массане вар. Я вайнах ба ераш. Вайнах мара кхы дош дац цига. Шил тӀера бар беза. Ай, как, тӀера хӀама бац уж. Дера вана бархат. ТӀера, ер цу тайпа ва, ер укх тайпа ва, из ма алацар. И при том дар сийле вар цига цхьа. Сийле хьона. Са дас лелаваь саг вале. Цига висар. Иштта дар цу хана хиннар. 1953-ча шера мехках даьккхар кхелхав. Цу хана зӀамига кӀаьнк ше хинна вале а, дика дагадоагӀа Микаила. ДагайоагӀа яьнна паргӀато, адам атташ даьнна даха хайнад цу ханашка. Мишта дарий, со из са даь-веший воӀ вар. Школе, укхаза цу Ӏуйрийна ишколе, шо баьде йолча хана тхо ишколе дохаш хинна. Раз тхо школе дӀакхаьчача хана, даггара уж тха преподавателаш бий, белхаш кхеташ: «Умер кормилица, умер кормилица», — аьнна, аьлар. ТӀаккха со даь-веший воӀ аз, хӀу йоах цо, аьлар. Ай, иштта даь венна вац, аьлар, тха да. А цо цӀагӀа хьавоагӀар ваь. Из дош цо аларах, цун даш воккха кхестар ад. Ну, со цу хана 8 шу дола саг вар-кх. А из сол цхьа шу воккхагӀа вар. Кхетадац оаш цо фу дувц а, мала дувц а? Ай, сенах кхетаду оаха, фу яхар? Ай, бер, бер ма дий. 1957-ча шера бокъо яьнначул тӀехьагӀа хьалхара боагӀачар цӀабоагӀа Арчхой дезал даьттагӀа. ХӀаьта хӀанз ГӀажар-Юрта дӀанийсбенна бах уж. Дукха хӀама дайнача, чакхваьннача воккхача саго белгалдоах, мишта хила деза вай. Вай барт хила деза. Вай барт хила деза. Ер иштта вий, ер вешта вий, ер из дий, вож дий ца яхаш хьона. Вай барт хуле, Даьла, дика хӀама я. ХӀанз укх чу хьажал. Ер мо хӀама. Аз хӀама хоададергдац хӀанз мара. Ну, аз яхар фуд хьона? Барт хила беза. Аз тахан ях, хӀанз ях. Миччанахьа со дӀавигача а оал аз. Вай тахан учиться ца дой, из шоана. Йо, цхьаькха да. Е вай бераш дий, укх берашта вай лелаяь, Ӏо лелаяь хало царна ха деза из. Уже исторически, уже дӀа юкъе даха дезаш да из. Цу бера хьал, а са дас из йоахар, са даь-дас из йоахар, са нанас из йоахар, са наьна-нанас из йоахар, аьнна. Тахан вай царна дӀа ца дувце, яхар, царна хӀама ховргдац. ДӀадувца деза. Но аз аргдар, ишколе чу, цу берашта специально е цхьа урок яле, ши урок яле, неделю хила езаш яр. Именно вай истори. Иштта мара деррига хӀама дий хьагустаргдац. ХӀанз тахан со се рентген оттаеш хиннав, райисполкоме хиннав, сельское хозяйство хиннав. Ши-кхо специальность я са. Йохана. Са тахан са хинна ецаре, со де хӀама дар бацар. Декъастенах хьийгарашта Дала гешт долда, кхы ма доагӀалда цу тайпара Ӏаьржа денош вай халкъанга.